Disculpe las molestias, señor alcalde. Estaba atendiendo una llamada importante. No tienes idea de lo que estás haciendo. ¿No? ¿Podría explicármelo mientras me fumo un cigarro? Le comieron la lengua. No importa. Le traje el desayuno. Cómaselo. Está fresco aún. ¿O prefiere fumar? No son puros, pero... Eres un perverso de mierda. Dígame una cosa, señor alcalde. ¿En qué diferimos usted y yo? Error. La única diferencia es que usted tiene las manos amarradas y yo liberadas. Que me mentías. Todo se derrumbó dentro de mí, dentro de mí. Hasta mi aliento ya me sabe ayer. Sabe ayer. Mira mi cuerpo cómo se quiebra. Mira mis lágrimas cómo no cesan por ti. Todo se derrumbó dentro de mí, dentro de mí. Tu amor y de papel, mira mis sueños cómo se queman, mira mis lágrimas cómo no cesan por ti. Se le ve un poco aturdido, señor alcalde. No juegues conmigo. Si vas a matarme, hazlo ya. No tengo prisa. Dígame una cosa. ¿Cómo le hizo para ser alcalde? ¿A dónde quieres llegar con todo esto? Al lugar al que quiero llegar. Ya no existe. Mi general se encargó de hacerlo mierda en nombre de la nación. Eres de esos niños. ¿Hace cuántos años de eso? Yeah, I mean.
niño. Hice lo que era necesario para la nación. A veces para hacer el bien es necesario sacrificar algunas cosas. Valgo más vivo que muerto. Vivo. Al menos tus jefes parecen entenderlo. Contesta. Contesta el teléfono. ¿Sabes que esa llamada es para liberarme? Contesta. No seas pendejo, cabrón. Ayúdame. Ayúdate. Podemos mejorar este país de mierda. No, no, señor alcalde. No puede despertar a un león si no lo va a controlar. No me chingues, cabrón. No escuches que me están buscando. Sin algo aprecias tu vida, más te valdría soltarme. A diferencia de usted, desprecio mi vida tanto como la suya.